Beth yw'r stori tu ôl ein hanes ni? Mae'n stori sy'n berthnasol i bawb sy'n byw yng Nghymru. Dim ots beth yw lliw ei croen. Fel rhan o brosiect DNA Cymru, Betty George, Jason Mohamed a Dr Anwen Jones sy'n mynd ar daith i ddarganfod mwy am ein gwreiddiau. Ac mae rhaid ni deithio nôl dros y canrifoedd. Achos mae'n diddorol ni. Ydi, diddorol iawn. Ymunwch â ni ar S4C i ddilyn stori anhygoel a'r rhyfeddol DNA Cymru, sy'n mynd â ni i lefydd gwbl anusgwyl. Rhaglen arbennig ar ddydd Gwyl Dewi. Mae'r daith yn dechrau gyda'n DNA.